Jehovah di bata na huwaporsihami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus ramoti jala pasu-pasu ma hati-hati daud pikiran nami be inalau manangihon hatam. Amin. Shalom horas hurian itu hata ni di bata nagabit turpuk ni jamita di mingguon ima dienet sian buku Hosea biddu sada mamuka sian at na paduahon saat rodiat na pasiyahon songonon ma hatani di bata hujaon matuhita saluhutna mula ni hatani Jehovah marhiti-hiti si Hosea ninna Jehovah ma tu si Hosea lao maho buat masada buru-buru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang ay say di dati isini tanoido marmainan marbalik siyan Jehovah jadi lao maibana jala dibuat ma si Gomer boru ni si Diblaim gabi-gabian manasida jala ditubuhon di ibana sada anak dungi di dok Jehovah ma tu ibana jauh ma guarna si Jezreel ay otik nari marlulu maaw di aka utang mudar ni si Rel tuaw tu pinopar ni si Jehu jala aw pasiyapon harajaon ni pinopar ni si Israel jadi di ari-ari nasasadai penggolhonok kumasior ni Israel di rura Jezreel dungi gabi-gabi musima buru-burui jala ditubuhon sada buru dungi di dok Jehovah matibana jo magwarna nai so hinasian ay dang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohaku tu nasidap alay marpangulahi marohaku anggo tu pinopar ni si Juda jala paluahokku nasida marhite Jehovah debata nasidai alay dang paluahokku marhite-hite sior manang podang manang hamuson manang hoda manang jolma parsihudulpe jadi dung sirang susu nai sohinasian gabi-gabian musema buru-burui jala ditubuhon sada anak jadi nina Jehovah ma jo magwarna lo ami aidang bangsokku hamu jala dang hamu napunaaw ido ianggo saat na urian itu hatta naniolongan di bagasan Kristus Yesus hirasudiro jolma marlaw ni roha ubegi akasarita manang poda na mardong tu holong ni roha manang kisah cinta ido ubahin na gudang situtu akka buku novel sinotron film media sosial na tardok laris alani akka poda dohot sarita taringot tu holong ni roha jala bui dohonon buku Hosea ope sada siya hata ni debata taringot tu berita holong ni roha do holong ni roha ni debata patuduhon debata na setia di bagasan holong na jala tadi jala marasing situtudo holong ni roha na pinatudo ni debata di bagasan buku Hoseaon siyan akka buku manang sarita na asing na hiatubo dilihat portibyon ala disuruh debata sa halak panurirang laho mabuat sada pelacur na marguar si Gomer bahay jolmana jala dukod dibuat totong dapat diulahon si Gomer pangalahon na songon na somal alay totong dihaolongi suman ni bangso Israel na sumar na puna ala tumadikon jala tumudalhon Jehovah manuntun lomona alay manotong dihaolongi di bata dukon makuling Jehovah hata na parjulo na pinasahat na tu si Hosea ima taringot tu diri ni si Hosea sendiri dang pigay hita jolma na miad di bagasan pangalao na songonon say godangan do hita jumulo marnida hata nai maradop pondongan siyan maradop pondirit na sendiri adorang so di porhati di bata si Hosea manurirangi bang sona jumulo do ibana di pakulingi do di pareta di bata namaol si tutudo hata ni debata na sa hatiwan ikon buaton na sada buru-buru ng pilit laka na jala na so sumabe pangalahon naman ng pelachun bahay jolmana bidang dunian pangatusiyot taringot tu status ni buru-buron alay sada matabuat ima sa halak parupuan pelachur na bebas jala na suwadong parnapunahon ibana malisuro debata buaton ni si Hosea bahay jolmana sa dadalan ni debata nui
lau patuduhot Tuhan Jormaun buhado pait na jala dundok na molo pola songgop pangalaw na songonon turipe ni sa halak jolma asa molo marsak kita jolma songoni mabalgani arsak ni dibata molo tawain songoni tu ibana manaon ibana songon panaon ni hita jolma di pasuman di bata diri na songon ama na mangalap bangsona alay manipil bangsoi di bayan hisap dot hagiot ni rohana manutulomo na tumundalhot Jehovah. Jadi lao do si Hosea membuat si Gomer buru ni si diblaim songon na sinuro ni Jehovah. Perlu takas dihita dang na si panolopi di bata tu naso pangahaw na melacurkan diri. Lao pe si Hosea ola lao magkuhi parsuro ni Jehovah do ibana. Jala lao patuduhon hubungan ni bata tu jolma suman ni hubungan ni pasaripeon ama tuina di tonga-tonga ni rumah tangga. Buhama dangol na molo dang satia ripeta tu hita. Songoni magobaran ni pakilalaan ni bata molo dang satia hita tu ibana. Jala ganup halak na manadikon Jehovah. Suman may tu halak na susatia tu ripena. Jala tardok may ibana song sa halak pelacur. Siala nung nga di pojok di bata hita bahin na puna na sa diri Yesaya 40 ayat na berjuluk. Kurin itu hatta gabi-gabi ang manasida jala ditubuhod di bana sada anak siap paduhanon boy at tusatay iya dadanak na parjuloon sorang siyan nasida na dua dang siyan pangalaho na susumani dungi didok Jehovah matibana jo maguwarna si Jezreel ay otik nari marlulu maaw di akautang munar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala aw pa siap pon harajaon ni pinopar ni Israel ya nakon na perjuloon patuduhon hadosaon ni Israel paingoton na sida di hamumuruk ni si Jehu namunu si Jora si Amazia dohot aka ya nakon ni si Ahab gihuta Jezreel tung pinapatuduhon rimas ni Jehovah ibana alay marlomo-lomo do ibana pasaoton ulaw ni dang satia bangsona dohot patuduhon naso di pasubo di matamian manang sadape hajahaton nang peboy idon say hira na malua halak parjati siyan uhum alay ditikina masa do pamaloson siyan Jehovah diari nasa saday ponggolhonok kuma siyor ni Israel di rura Jezreel hurian itu hatta dungi gabi-gabian musema buru-burui jala ditubuhon sada buru dungi didok Jehovah matuibana jo magwarna nay sohinasian ay dangbe marpangulahi rohakku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohakku tu nasida lo ruhama manang nay sohinasian ay dangbe marpangulahi rohani di bata tu pinopar ni Israel manang adiga pedijo guaron tarigot mabangsona nahiya jonjong di bata law manguhumi nasida alay dukkoni manigor diduti do muse maddok na marpangulahi do rohani Jehovah tu pinopar ni si Juda jala paluon na nasida baligasi tutudo rimas ni Jehovah marninahita alay dang di pasob di bata mago pasu-pasu nai siya kita manotong domiyad di bata di bagasan holong na dohot jokpok boy dohototta asa molo di palua pehita dang alani hati kora dot hasitongata tungholan ala asini rohana sabing nama molo alani dusa dot pabahenata naso tama dang tama asyan nabihita asa uju songgop nasa hahulomon na holom si tutu di piyop ibana do totong asini rohana dang adong borngin na holom si tutu naso marsinod dang bitang ni bata dang paluon na Juda marhiti-hiti siyor manang podang manang hamusuon manang hoda manang jolma parsihut ulpe na marlapatan dang jasa ni jolma haluoni Jehovah sa diri do mabahin dala tu haluoni kurian itu apa lasong lima dung gabi-gabian musi buru-buri manubuhon sa danari anak jo magwarna lo ami ni na Jehovah ay dang bangsok ku hamu jaladang hamu na puna aw lam takas ma idota pelacuran ruhani ni bangsa Israel do
na tinudo ni Turpukon. Dang anong nasosiga binahin ni pangalahon na sida na manutun lomo jala manudalon Jehovah. Sahat tunaso di etong benasida songobang sona. Alay dang maso di si asin ni rohani Jehovah. Tuaka biddu na manghit jupakita do na diudut Jehovah asin ni rohana. Tuaka hinokop na di bata mian di bagasan holong na. Amen. Mauliati madiho alay Tuhan di bata na setia di bagasan holong Tuhami kanuk marsada-sada. Argugoy mahami ali Tuhan di namangulahon hatam di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen.